Алкӕмӕн дӕр ис йӕхи гъдӕуттӕ. Ӕмӕ сӕ мах хъуамӕ нӕ къӕхты бын ма кӕнӕм, фӕлӕ сӕ ӕргомӕй-ӕргомдӕр кӕнӕм, нӕ фыдӕлтӕ сӕ куыд кодтой, ӕмӕ сӕм хорздзинадӕй цыдӕриддӕр уыдис, уыдон хъуамӕ мах цӕмӕ ферох кӕнӕм. Хыссӕггӕнгӕ дӕр ӕмӕ цӕхтызмӕнтгӕ дӕр ӕмбӕлы, йӕ нӕ фыдӕлты куыд федтон, афтӕмӕй кувын бинонтӕн. Мӕ куывдиомӕ райдайын. Нӕ Ирыстоны адӕм, нӕ Ирыстоны рӕсугъд ӕвзагмӕ, нӕ Ирыстоны рӕсугъд ӕгъдӕуттӕм куыд ӕрзилӕм, нӕ Ирыстоны нӕ цӕрӕнбынӕтты рдыгӕй уӕлибӕхтӕ куыд кӕнӕм. Иуӕн мӕ тынг фӕнды, мӕ Хуыцауы фӕдзӕхстӕй алчидӕр райдайӕд Хуыцауы фӕндоны. Абон у Ирыстоны, мӕнӕ Ирыхъӕуы рӕсугъд кувӕн бон. Абон фӕкӕнынц ӕртӕртӕ дзыгъӕдтӕ. Мӕ фыдымад хыссӕйы сӕрӕй иу дзуары бынмӕ куы цыдысты, уӕд-иу систой ӕртӕ гыццыл гуылы Мады Майрӕмы номӕн. Созор у къайадыл аудӕг, суддӕттӕг ӕмӕ бӕркадхӕссӕг зор. Чындзӕхсӕвы рӕстӕг-иу бакуывтой: О Хуыцау зор, табу дӕхицӕн! Ныр дӕр ӕмӕ ӕдзух дӕр ды лӕууыс Хуыцауы цур, ӕмӕ дӕ курӕм, балӕгъстӕ кӕ Хуыцауӕн, ӕмӕ чызг ӕмӕ йӕ сордӕмбал сӕ сорд иумӕ кӕнынч ӕмӕ Хуыцауы фарнӕй хайджын куыд уой. Сӕ сорд рӕсугъдӕй куыд ацӕуа зӕры бонмӕ, сӕ зӕрдӕйы хъармӕй кӕрӕдзи куыд тавой. Ахӕм арфӕ сын ракӕ ӕмӕ кӕрӕдзи зӕрдӕхудты куы никуы бацӕуой. Хуыцау Жорӕн ирон адӕм кодтой сӕрмагондӕй бӕрӕгбон дӕр, Жоры бон. Сӕгуый дӕр Дзанхъаумӕ Ирыстоны алы рӕтты иу бонмӕ нӕ, иу бонӕй нӕ кодтой уыцы бӕрӕгбон. Зӕгъӕм, Куырттаты комы, Лӕцыхъӕуы Хуыцауы Жоры бӕрӕгбон кодтой Кожаны, Кожаны рӕстӕджы. Дӕргъӕвсы хъӕуы та йӕ кодтой Кӕхсгӕнӕны фӕстӕ Хуыцаубон ӕрлӕууы Хӕусы Хуыцаубон. Иннӕ Ирыстоны иннӕ рӕтты та йӕ кодтой Майрӕмы кожаны фӕстӕ шы Хуыцаубон ӕллӕуы хаусы Хуыцаубон. Йе рдзуармӕ цӕттӕ стӕм, мӕ цӕуӕм, ӕртӕккӕ сӕ ӕрбатухдзыстӕм нӕ кувинӕгтимӕ, нӕ ирон бӕгӕны кӕнӕ къуымӕлимӕ цӕуӕм, мӕ дзуар бын нын сӕ дзуарлӕг скувдзӕнис. Хуыцау табу дӕхицӕн, дӕ хорзӕх уӕд. Абон Ирыхъӕу стыр бӕрӕгбон у. Мӕл дзӕбӕхӕй рӕсугъдӕй куы цӕуай, ахӕм арфӕ дӕ уӕд. Ирон адӕм кувӕг адӕм уыдысты, Хуыцауы ном ардтой, кӕддӕриддӕр ӕм куывтой Хуыцауы дзуармӕ. Йӕ хорзӕх уӕд. Абон мӕнӕ Ирыхъӕуы стыр бӕрӕгбон у, ӕз дзӕбӕх рӕсугъдӕй куы цӕуа, ахӕм арфӕ уӕд. Фӕсивӕд-иу рымбырд сты, фӕсивӕд-иу фӕкофыдысты, бӕхыл-иу чи арӕхсти, уыдонӕн дӕр-иу басагъдагъ ис бӕхыл хъазт, чи хуыздӕр схъаза йӕ бӕхыл. Лӕппутӕй ӕмӕ чызджытӕй-иу хуыздӕр йӕхи чи равдыста, уымӕн-иу уӕлдай кад кодтой, уымӕн-иу йӕ ном хорз, йӕ хорзы ном айхъуыстис нӕхъӕн хъӕуы, стӕй нӕхъӕн хъӕуы та дарддӕр хъӕубӕстыл дӕр. Ацы бӕрӕгбон нӕ фыдӕлтӕ дӕр иуӕй кодтой, нӕ фыдӕлтӕ дӕр ӕм куыстой. Бирӕ адӕм-иу цыди. Августы Майрӕмы куадзӕны бонтӕй куы ахицӕн сты, уӕд-иу фыццаг хуыцаубон скодтой Майрӕм куадзӕнты бон куыст. Дзӕбӕх ныл уӕд, дзӕбӕх ирӕсугъдӕй цӕуӕд. Созоры бӕрӕгбоны тыххӕй ма уый дӕр зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ-иу кувӕндоны раз ӕргӕвстой хъалон. Хъӕуы иу шол лӕппу ӕмӕ чызг райгуырди. Стӕй шол чызгы чынджосыди, уыдоны тыххӕй ӕргӕвстой фыстӕ ӕмӕ сӕгътӕ. Кувӕг кусарт-иу куы кодтой, уӕд-иу лӕгтӕ скуывтой: О Хуыцау, зор табу дӕхицӕн. Ацы кувӕндон арӕзт ӕрцыди иу 100 азы размӕ. Ам Ирыхъӕуы царди Гуырцъыты Пипо. Ирыхъӕуыл рын сыстади. Адӕм ӕвзӕр низӕй сӕфтмӕ рцыдысты. Мӕ фыны фын федта, что ардӕм ссӕуын хъӕуы галскӕ, мӕ гал кӕм йӕхицӕн бынат кӕна, уым уыдзӕни кувӕндон, мӕ адӕм фервӕздзысты рӕдӕй. Мӕ афтӕ бакодта. Галимӕ ардӕм ссыди, гал йӕм йӕхицӕн бынат скодта, мӕ дзы куывд скодта, модермӕ ацы кувӕндон йӕм сырӕзыди. Модермӕ адӕм цӕуынц, кувынц ӕм. Кавказы урсарайнаг хӕхтӕй рӕсугъддӕр дунетыл куы нӕй. Сӕ хъӕбысы фӕтӕн риурӕгътӕн Ирыстоны байтыгъта йӕхи. Сӕ хъӕбысы фӕтӕн риурӕгътӕн Ирыстоны байтыгъта йӕхи. Ирыхъӕуы лӕппутӕ сӕ сӕргълӕууӕг Цомайты Тамерлан, Зауыр Пагӕты, мӕнӕхъӕн Ирыхъӕуы лӕппутӕ ӕрӕмбырд сты мӕ баедӕй кодтой, бадзӕбӕхтӕй кодтой, барӕсугъдӕй кодтой. Уӕдӕ Золосы нывтӕ Виктор скодта, Темыраты Виктор. Уӕлӕ уым ныв ис. Мӕ фыццагдӕр дзы ам ӕрбаййӕфтам Баймӕтат Затезӕгы. Мӕ уымӕн дӕр йӕ ныв ем скодта уӕлӕ бӕласыл. Мӕнӕ ацы фынг чи у, уый та нын Хъалӕгаты фсымӕртӕ Ӕхсармӕ Батрадз балӕвар кодтой. Мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ирон адӕм ардӕм цӕуынц, кувынц. Сӕ кувинӕгтӕ ам ӕрывӕрынц, кувӕг лӕг сын сӕ скувы, бафӕдзӕхсы сӕ. Карз нозтӕй нӕ кувӕм, сыгъдӕг бӕгӕны, ирон бӕгӕныйӕ кувӕм, ирон ӕгъдӕуттӕ кӕнӕм. Не гъдӕуттӕ афтӕ сыгъдӕг ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ куы цӕуой, еуыл архайӕм. Ногдзуармӕ кувӕм, ахъаз куыд кӕна, канд Ирыхъӕуӕн нӕ, Ирыстонӕн, Уӕрӕсейӕн дӕр куыд баххуыс кӕна ахӕм арфӕ Хуыцау ракӕнӕд. Мах мӕнӕ абон бацыдысты, дзуарылӕгтӕ стут, куыд ӕвдисӕнтӕ, куыд дзуарылӕгтӕ Ирыхъӕуы. Уӕ амонд дзӕбӕхӕй куыд уа, нӕ Ирыхъӕумӕ дзӕбӕхӕй куыд цӕуа, Ӕрбахтон фӕсивӕд дӕр фӕдзуар фӕдзӕсот, нӕ кӕстӕртӕ амондджын куыд уой, нӕ низ куыд уой, нӕ маст куыд уой, нӕ фыдбылыз куыд уой. Иумӕйагӕй дзӕбӕх куыд кӕнӕм нӕ царды мидӕг. Ахӕм арф цӕу ракӕнӕд. Цы дзуӕрттӕ нын ис ӕппӕт хорзӕхтӕ, уӕд хуыздӕр сӕм чи бакуывта ӕмӕ чи кувдзӕн, уыцы куывтӕ нӕ Ирыстоныл, нӕ бинонтӕ, нӕ уарзон адӕмыл куыд цӕуой, ахӕм арф цӕу ракӕнӕд. Ӕркӕстӕр уогӕ Чи ацахуыда, уый цӕрӕнбонты Хуыцау бирӕ скӕнӕд. Амондджын мысайнӕгтӕ, амондджын кувинӕгтӕ фӕхъӕуы. Йӕ дунескӕнӕг иунӕг кадджын Хуыцау, табу дӕхицӕн! Абон нӕ сыгъдӕг зӕрдӕмӕ не ртӕ кӕрдзынӕй Хуыцаумӕ кувӕм ӕмӕ бӕрзкуывд цуӕм, Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Абон у Ирыстоны кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу, Хуыцауы дзуары бӕрӕгбон. Емӕ нӕ хорзӕх уӕд. Сау дзуармӕ куывтой ирон адӕм, исты бӕллӕх-иу куы рцыди, исты тыхстдзинад-иу куы баййӕфтой ирон адӕм, уӕд. Емӕ бахъуаджы заманы та ныххуысгӕнӕг цы уа, Хуыцауы дзуар, уыцы хорзӕх нӕ уӕд. Йӕ бӕрзӕндтыл бадӕг сызгъӕрин Уастырджи уӕдӕ хистӕрӕй кӕстӕрӕй де уазӕг сомыс хорзӕх нӕ уӕд. Йе рхохӕй быдырмӕ цыдӕриддӕр изӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕ уыдонӕй афтӕ чи зӕгъы, абоны уыцы кадджын бӕрӕгбон сын ӕз дӕр уӕлдай ахъаз бакодтаин, зӕгъы, уый хорзӕх дӕр нӕ уӕд. Ӕмӕ цыдӕриддӕр изӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕ уыдон нӕ раг фыдӕлтӕн цы ргомы хуызтӕ кодтой, мах дӕр уыдонӕй хайджын суӕм, уыцы хорзӕх уӕд не ппӕт. Хистӕртӕ цы ракуывтой, уыдон Росткуывты Хуыцаумӕ дзӕбӕхӕй хъусӕнт. Нардӕм чидӕриддӕр базимӕ цӕудзӕни бирӕ азты мидӕг, уыдоны куывдтӕ дӕр Хуыцау йӕхимӕ дзӕбӕхӕй райсӕд ӕмӕ иу кадджын Хуыцаумӕ цыдӕриддӕр хорздзинад ис, уыцы хорздзинӕдтӕ не ппӕты хай дӕр куыд уой, саджы нӕ кӕсӕрты хай, уыцы хорзӕхтӕ нын уӕд кӕнӕд. Бӕрӕгбоны хорзӕх нӕ уӕд не ппӕт дӕр амонджы рӕсугъд бӕрӕгбӕттӕ уын кӕнӕд ино. Кусортгӕнгӕ-иу лӕгтӕ скуывтой, О Хысовзор, тобу дӕхицӕн. Абон у дӕ бон, ӕмӕ дын мӕнӕ цы нывӕндтӕ схостон, уыдон дын кусарт кӕнӕм ӕмӕ сӕ айс. Хуыздӕр кӕй кувинаг айстай, кӕй барст дын кӕй кувинаг фӕци, мах дӕр уый ӕмбал фӕкӕн. Ӕркӕс сӕм дӕ рахиз цӕстӕй, дӕ галиу цӕст бацъынд кӕн. О Хуыцау зор! Курӕм дӕ, цӕмӕй нын бирӕ цот радтай ӕмӕ уыцы цотӕн сӕ фылдӕр лӕппутӕ куыд уой. Сӕ кувинӕгтӕ куы скувынц, дзуарлӕг сын сӕ скувы, мӕнӕ ардӕм уый фӕстӕ сӕ мысайӕгтӕ ӕрбахӕссынц, ам сӕ сывӕрынц, ардӕм бацӕуыны бар дзуарлӕгӕн йеддӕмӕ никӕмӕн и, уырдӕм бавналыны бар никӕмӕн и дзуарлӕгы йеддӕмӕ. Сывӕр мысайнӕгтӕм ӕй фӕстӕ мын ӕмыртӕ зылд ӕркӕ. Абон адӕм ӕрбамбӕлди Ирыстоны дзуары лӕгты совет, кӕцы сывзӕрди иудзинад организацийы ӕхсӕнады. Дзуарлӕгтӕ ӕрбамдырсмӕ иумӕ скуывта, мӕнӕ бӕрӕгбон у Ирыстон дзуарлӕгтимӕ се ппӕтимӕ дӕр. Йӕ ном ын ссардтам, йӕ ном ын арӕм, амӕй фӕстӕмӕ дӕр афтӕ уыдзӕни хабар.